Belqasem Muḥend Saɛid deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu i Kabylie News Télévision.